Pasian thupha tampi tak sang ni. Hong gen ni. Hih munah Egypt gamah han lo hiam? Sehnel gam sungah a si ding kote makaih na hiam? Egypt gamah pai sangin ah, sehnel gamah nong makaih sangin ah, ka sih sangin ah, Egypt gamah, ci, sal hih ding. Hoih zaw lo hiam? A ci deuh maw? A phunphun, a phunphun, a phunphun deuh. En suak le hang, Kanaan gam lut kha lo. Kanaan gam lut kha lo. Bang hang lut kha lo? A beisa na Levi le tawh i kaipuan nen kei maw? Pasian kua lutsak? Mailam a ente bang Pasian lutsak ahi. Amen. Pasian in Kanaan muhsak lo hi bang. Pasian thupha san nading Pasian Kanaan muhsak. A pahtakte bang Pasian thupha san ding. Tuni na nuntakna sungah, na nasepna sungah, i nasepna sungah Pasian thupha i san leh, Topa kei tawh lungkim hi ci thei ding hi a. Na khat pai hong neng lem lo den kei, na hihna leh, oi Topa, keimah kisam hi, Topa aw, lam hi ding ci a. Kiniamkhiatna Topa mai sung. Tuni na pawlpi ah, sia pen makaih ding nei hi hang. A gensia ding sangin bang tawh hong huh thei ding na hiam a ci ding Topa thupha pia hen. Tua pen khat. A ciang i kipiak lo na zong a ciang sang siam te hi ding hiam? Pawlpi ah a sang siam te sia teng pitch khat paipih in a, ni thum khawng, thu ngen khawng. Ai le guai, ei le ei kimuhna teng gen mawk ni na. Kei tawh pan ni bo. Ka cih leh, lawm leng lawm lo kei ve, kei thu gen ding ve. Ken bang gen liang cih leh, ut bang bang kigen thei. Nambat khat, heh thei lo ding. Nambat nih, hih tungtawn in pilna la ding hiam? Hun khat hong ni a. Kei pan hong pan un. Kei hong bangci muh na hiam hong gen un ci kai. Lawmte lawm thei lo. Gen ziah ziah, hong gen ziah ziah, hong gen ziah ziah. Tua taktak kei lo. Oh, kei a tua ci hi mawkmawk ka cih bang hi lo. Tua hangin ah Pasian in ah, pawlpi sung Pasian nasem sungah hi zong, GMI sang sungah ka sep kik siateng kiang kum khat khat vei thu ngen kai. I gen ni a. Tua mat ken bang liam pen. Hoihna le hoih lohna. Hoih lohna cih sang hoihna le khantoh lai na ni. Hoih lohna sang khantoh lai na ni kigen ni a. Hong ni a. Hoihna zong gen. I hoihna hong kigen tak i kei a tua ci vial maw ci thai nga hong tampi tawh mai. I khantoh lai na ni kigen tak i kei a tua ci kigen maw. Na kisak hangin khantohna tampi tawh. Tua pen pawlpi upa meeting ah zong siate kiang, upate kiang bang gen diam ci. Meeting cih pen ut bang gen theihna hi na. Meeting ah gen nawn khol lo a, meeting man tak ciang a, a punpun a puampuamte a mawkna hi aw, meeting ah na neih bangbang gen bo ci ka upate kiang, siate kiang. Ei pawl pen meeting ah gen in a ci, om khak khol ki a ci. Meeting man le ka lai sai buai tua kisa. Tua teng, tua teng, tua teng ci tuat kei le maw. Tua pen bang khantohna pe lo le pen. Amen. Bang hiam cih leh pawlkhat ten a meeting ah gen le in i kikawk ding ta hi ci a ci mawk e. Tua pen kikawk nopna tawh kigen hi lo, khantoh nopna tawh kigen ci kisa hi. Pawlkhat leuleu pen meeting khawng kigen hi bang ci. Tua pan tua meeting ah ci ka sih man hong mang in kici pheuhmawk a ci a kuaman gen ngam lo. Hih munah Kha Siangtho mah in nong lak in thupi hi. Amen. Tua kong gen teng pen ka tawh thu teng gen ka hi. Kei zong pawlpi omsa khat sungah pastor sem ding a Pasian koih ahih ciangin tua nasepna bel David Su pen Grace pawlpi ah pastor a sep kum 5. Kum 5 ci pen kei a ding a pilna tampi tak ka simna hi na. Ken zong tam pawlpi a ding thupha ka hi mahmah hi na. Pawlpi pen kei a ding thupha tampi tak ka na hi. Tua pen bang a beisate sangin leadership tungtawn a tua kigenna tungtawn Pasian thupha na sem ding ci. Tua in Israel mite na i bang lo ci. Tua pan gen nuam ing. Tua khit takteh i nuntakpih ding kong en to lai ni. A beisa gualzawhnate kiphatsak pak, kiphasakpihna tungtawn in ah i theihsa mah bangin ah tuate kiphasakpih lo ding hi hang. Tua ahih manin ah nambat nihna i nuntakpih ding bang hiam cih leh, na nuntakna a kilamdang kei leh phattuamna pia lonate tawh a buai gige i thei hi hang. Khat vei sim lai, gen lai. I nuntakna sungah kilamdanna i neih kei zenzen leh phattuamna a pia lonate tawh a buai gige i hi thei hi, ci Topa min tawh gen hi. Tua ciangin ah nidangin Pasian in ah nang tungah bang sem cih sangin tu-in Pasian in ah kei tungah bang sem cih pen i kian ding kisam hi. Nidang kei bang sem mah e, kum 10 lai sem mah, kum 5 lai sem mah, kum 4 lai sem mah. Ahi hang tu-in ah Pasian ompihna pen tu kha in Topa in kei nuntakna sungah bang sem hiam cih. Amen. Hi leh a thumna, en ni a kal thumna. Pasian sep lai dingte muanngamna. Hih Pasian sep lai dingte muanngamna sungah tu-in Topa in na thak kong bawl ding hi ci. A thak a bawl nading sungah en to lai ni. Pasian sep dingte lakah next, gamlakah lamlianpi ka bawl ding ci. Gamman tawlak Pasian in lamlianpi ka bawl ding ci. Lai Siangtho in gen ahi maw? Sehnel gam sungah Pasian in gunte ka luangsak ding ci. A piang kei leh sehnel gam ah gun luang ci. Bang ci maw? Ahi hang Topa in sem kei. Topa in sem kei. Tuni-in ah i sepna, i company tungah hauh nading na sep ahi kei ciang, Pasian in Joseph bangin ah maipha hong laksak. Eite a ding amah haksa lo. I company pen sehnel gam, tua sehnel gam ah hauh veva nading a om lian lo hang, tua sehnel gam ah gun a luangsak thei Topa hi. Praise the Lord. Sumzian na neih nangin ah, tua na sumzian na kisak sehnel gam hi kha thei a, tua sehnel gam sung Topa in na kitangsakte, tui bangin ah na kitangsakte hong cimtasak thei Topa hi. Hih munah ko sang kei, ko sang kah na mah Topa min tawh teci pang hi. First module in ah mi 25 om ka class sungah. Second module kong kah teh 15 kisuk kai ve. Pasian hehpihna a pha leng leng sam. Kei a dingin ah Mangkang ka sang kah kong cih pen baih sam lo hi. A E I O U ci dan le zong, ai mi mai mai ci dan le bawl hi, him ha ha ci dan le bawl le, dei dem dia dia ci dan le bawl le thei sam na piang. Amau pau dan a, a speed man la ta amau pau tak te ta bang hi maw, hi a mi ci kei tak te mai. An nek te la lim pian sawm la, ca tam nek pian in lusu nuam pian la. Tel lo pian ko a han in lusu nuam pian la. Topa cina ka tel lo te, ko ko om sawm na pen ha. Tel lo te dong nia. Lai pui a sia te. Thudik mahmah om in ka deih, ka theih loh bang hong sin pia kei, khat kei maw, kei le Pasian Topa ka nu pa hong hilh kei maw. Aw, tua cihna hi maw, tua cihna hi maw, assignment bang bawl khia kei, ka lai assignment bawl khia la kei, lai kik nei ci un bang hong pia lai maw. Module thumna kong kah takte, kei class bang 12. Pasian in a Topa leng kum khat nih leng course la kei maw. Tua pen a manlang pen a ci ni maw. Module lina kong kah takte 12 panin ah mi giat pha ve. Ui, Pasian in. Module ngana ka kah takte giat pan a kua ka zo kik kei ve ua. Bang hiam cih leh a beisa khat na kei ciang a khat nong la kik kei. Amah a mi tawm i cih pen amau kum khat a nih nih kikah thei, kum khat a khat nih kikah thei. Kua khat te nasep tam ahih ciang a kum khat khat nih bek a la zong tam ahih ciang. Tua kua khat te zong a ya lai kia cih pen kithei lo se. A sang a bang ten kei lai kia ka kik kia u ci kei na kithei pha lo e. Siate zong thupi ka sak mah deuh. Hih pa lai kia hi lo ka kik, hi lo lai kia ka kik. Kuaman mi mai-ah mawhkawk peuhmah lo hi. Tua dan mah a hopihte maw. Tutung visa a ding ding te. Nunga student visa tawh hong pai kai ciang. Ai tuan ni ni hiam ci nei mah ci. Tua ciang a dang tak tuan dong nem san nei mah. Ko pong mana visa siau ka kasi. No tua dan pong ma siau lo. Na sang ka na mun a ka ni na hi uh le. Na pai na mun a pai ni mah na hi uh le. Siau lo. Tua website na na lut na tua website tua na nong pai ci na. Mana ni na na requirements te nga lo la. Ni thum ni na na visa la ni ong ci siau le. Website ni ka lo tua na mo ci website ke lo le. Ci form fill up ni maw. DS 156, 57, DS 160 ci khawng kipan a. A tuamtuam te zong om hi na. Tua sungah bang khat om hiam cih leh GPA, na grade B na ngah thei leh visa pia lo ding ci lo thei leh. Innkuanpih nu kiang, "Wei, teni bang ci maw ni, koi i grade bang ci hiam?" ci na. A kisinsa teng khempeuh. Pasian in sang a, ei website sung, ei account sungah, i mat sian teng na kituat sa lo pahpah hi. Tua kei lo le Pasian in pita tawh ka nei ua. Tua i amau i requirements a ngah hi dul bel kai. Gentehna khat zang mai na. Visa a tawm lo ngah le. Sum hong thauh ding te na. A teng na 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 ka pia so. Ko lam panin a thu tampi tak hong kigetsak pia zo a thu na ni maw. A tua a B grade ngah kei le aw. Visa hong pia lo ding ahi maw. Oh, Topa, Topa, Topa. I sepna tawh cihtakna pen a pia tak thupi hi cia. Ka nih kua. A kiang sang kei kei ua, halleluiah. Nupa sang ka a nop mahmah pen mah hiam, khat lung kei le khat in tha pia lian. Khat dawng kei le khat in tha pia lian. Nuam mahmah hi. Ka nih tua tha ka ngah uh te bel na sia lua hi mai, halleluiah. Lutang phellang na ka cih pen US a sang ka kan te a thei pan kai. Phellang na kei maw, i lam na kei, na khat lam na mahmah. Bang i kei maw, kha ni lutang phellang na kei maw bang hiam ci. Lai thei lo mahmah lo hi maw. Tua ni tak Pasian in a bang ci hiam ci. A piang thei lo nate ka piangsak ding ci. Halleluiah. Tua pen Topa eite tung maw, ko nupa tung maw, Pasian na man tak pian maw. Nang innkuan sung maw, nang innkuan sung maw. Amen. Tapi i gamlak i seh liang tam. Tuni na i haksatnate hi. A tawpna en ding hi hang. Tua haksatnate pen bang tawh. Tawpna Lai Siangtho sim ding hi hang. Pen pen sim khawm hi. Tua ahih manin note kiangah kong gen in ah, na khat peuhpeuh na nget uh ciangin ngah ding ci-in um un. Tua hi leh na nget peuhpeuh uh na ngah ding. Halleluiah. Upna tawh Pasian in sem thei hi ci upna tawh a kalthumna nuntakna hi. A tawpna en ding hiam, bangci nuntak ding hiam? Na ngah nai lo, na muh nai lo, na ciap kha nai lo, na tuah kha nai lo, na nei ngei nai lo thuphate i ngah theih nadingin um ngam ding hi hang. Pasian sepsate muangin Pasian sep lai lote zong muang ding hi hang. Haksatna lian le thupha zong lian ahihna phawk ding hi hang. Praise the Lord. MD Max sang la lai na. Pastor te interview ni na requirements kibawl hi. Sia Mung Tawng, Kawlgam ciang a te interview uh na. Sia Pang, Sia aw, piahtana bang ci bangin na ngaihsun hiam? A ci. Aman bang ci hiam ci. Sung aw, ei Pasian nasem pawl pen piahtana ka om mana Pasian nasep ding ka om ai ve. Hong ci. En ni ve, piahtana om kei leh i sep ding bang om ai a. Praise the Lord. Ci nop na mah. Pasian mun ah, pawlpi sungah zong, upate zong. Piahtana teng a phisian ding mah, upate teng makaisa teng. Ya ko upa sang ka kei bang. Piahtana lian mi piang pai leh bangci bang a phisian thei na ding cih pen pilna om lai lai mawk kai. Piahtana bangci siam cih hi lo. Tua piahtana bangci bang i ensai ding cih thu hi. Amen. Piahtana lian le i thupha lian hi. Kawl Inn sung khawngah sai khawngah i lut takteh mihing bang pai la na haksatna tonpih kei ci maw. A yang Pasian na van gil le kei kiangah hong ngai. Vanzatna kong pia ding hi. Thupha guah bang hi zu ding hi ci la sa ding hi. Topa thupha guah bang zu sak takpi ding hi. A piang nai lo, i ngah ngei nai lo, i theih khak ngei nai lo. Ngaihsun khawm ngei hi. Pasian na lamdang sem thei hi. A um ngamte, kum khat sung in ah na lamdang khat le nih a pian le a lungkim pawlkhat kim kha ding hi. Pawlkhat in kha sim in ah a om kei leh bang hang hiam a ci belbel pawlkhat om ding hi. A yang kha lamah a hat a kha lamah bang khat ten nipi sim in na lamdang khat lo ka sungah a pian kei leh ci a a um ngam, i um ngamna zah bangah Pasian a thak sem ding hi. Tua na thak khempeuh pen Pasian eite a ding a khunsa hi a, thupha guah bang hong zu ding hi. Itna tawh hong ciam bangin Topa in eite tungah hong zusak ding hi ci i vekpi in hih late sakhawm in ah ki-ap ding hi hang. Vekpi in ah, lasa ding in ah music tungte hi zongin ah, lamakaite hi zongin ah, hi kei leh music, awl uh kina tungte mah tawh, hi zongin ah hong pai un la. Thupha guah eite tungah hong zu ding. A zu ding lo thupha guah eite tungah hong zu ta ding hi. Amen.